kerina perpulungen kekelengen kami, i bas paksa enda mari bergabung kembali bersama kami, lako ras-ras kita ersikap mempersiapken dirita memahami Kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina, alu gegeh si ibereken Dibata man banta, sipakeken e sebagian untuk nuduhken uga ketedehen ateta ipelimbarui Dibata i bas kerina sikap kehidupan yang lebih baik lagi yang boleh kita persembahkan di hadapan Tuhan. Jadi man banta kerina perpulungen kekelengen kami, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Dibata gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta kerinana. I bas pertoton mari ras kita ersada. Bapa kami si ngkelengi kegeluhen kami, ikataken kami tole bujur man bandu Bapa, sebab mbelin kal perbahanenndu si mbelin si ialoken kami i bas geluh kami. E maka ertedeh ate kami rusur, lako banci mbereken persikapen kami i bas ngaloken katandu, gelah menyongsong pelaksanaan PJJ kami bas minggu enda. Lit Kesah Si Badia tetap mbereken semangat ras pengajaren man kami, si ngajari kami i bas kami ndalani kegeluhen i bas doni enda. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami man bandu. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta enda, si oge erpalasken Pilipi pasal 1 ayat 9 seh ku bas ayat 11. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata gelah ertambah min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Gelah itehndu milihsa apai si mehuli, alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itamaken alu biak si tuhu-tuhu mehuli, si enda Yesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Enda me kata Dibata si iogeken kami, i bas kita ersikap guna ngorati kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Janah sebagai tema si ipeseh man banta arah kata Dibata enda e me kap, itambahi alu biak si mehuli. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Salam semangat i bas kami nari, bage pe semangat si rehna i bas kam nari, terpuji gelar Dibata i bas kita ersikap guna menyongsong pelaksanaan PJJ-nta i bas minggu enda. E maka kekelengen kami kerina. Adi sipepayo ku bas kerina kegeluhenta, selama kita nggeluh i bas doni enda, uga kita menyikapi kehidupan yang sudah kita lalui, ras uga ka kita menyikapi kehidupan saat ini untuk mengubah kehidupan yang lebih baik lagi ke depannya, tentu enda jadi sada perayakenta kal kerinana. Apa yang kita alami saat ini dalam kehidupan kita, pasti lit nge ulih berita si meriah si ialoken kita, ras si imani pendahinna i bas kegeluhenta, ras si dalanken ka e sebagai kekuaten man banta i bas kita ndalanken kata Dibata e. Adi kita nulih ku bas kerina kecibal kehidupan kita saat ini, kai kin kapndu si banci silakoken tanpa adanya perbuatan Tuhan yang ajaib dan luar biasa, si menopang ras menolong kita i bas ndalanken kerina sura-surana? Mbelin tuhu-tuhu perhatin Dibata man banta, tapi tentu ipersingeti mulihi man banta i bas kegeluhenta kekelengen kami. Sejauh Tuhan tetap berkenan dan berkehendak i bas kegeluhenta, buktiken e sialoken alu kiniteken i bas perbahanenta si terulin yang akan kita tunjukkan dari sikap kehidupenta. E maka adi sinen ka pe kerna Paulus, ya, banyak sekali kita belajar dari kehidupan Paulus. Paulus menunjukkan sikap kegeluhen ketika dia bertobat kepada Tuhan dan dia hidup dalam Injil si iberitakenna e, banyak sekali memotivasi hidup kita. Melala kal kal enda menjadi inspirasi dalam kehidupan kekristenan, termasuk mengubah kehidupan seutuhnya menjadi lebih baik lagi di dalam menjalankan kegeluhen si ibereken Dibata man banta kerina. E maka kekelengen kami, i bas paksa enda, gelah teridah ertambahna biak si mehuli i bas kita, labo erkiteken kehebatenta, tapi di dalam perbuatan kita itu menjadi lebih baik, karena ada pekerjaan Roh Allah yang mengubah kita, menuntun kita, mengajar kita, menempatkan kehidupan yang lebih baik seutuhnya yang boleh kita persembahkan bagi Tuhan. Terdauhen erlajar kita erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta enda. Sada hal be i bas bahanta enda, yang diangkatkan Paulus adalah rasa syukurnya kepada Tuhan. Pengataken bujur Paulus man Dibata, i bas kerina kecibal perpulungen si enggo enda teridah ulih Berita Si Meriah e menggugah semangat mereka, perbuatan mereka, pola kegeluhen mereka enda semakin baik si idah Paulus. Lit idah Paulus ulihna Berita Si Meriah i bas kegeluhen kalak Pilipi. E maka si utama kal enda, ia ngataken bujur man Tuhan arah pertotonna nandangi perpulungen e ku Dibata. Jadi i bas nilai-nilai doa Paulus enda, teridah tertuang harapan yang diharapkan Paulus kepada jemaat Pilipi adalah gelah perpulungen e lit pertambahan kegeluhen dalam wujud praktek kekelengen. Jadi labo enda bage-bage saja ngenca. Apa yang sudah dilihat Paulus, perubahan hidup dalam kasih jemaat Pilipi enda harus bertumbuh. Labo bage-bage saja ngenca kekelengen e. Tapi kekelengen rikutken kai si ietehndu ras si iangkandu, kerina enda harus ikuhi alu kekelengen Dibata si jadi palas guna banci kam nggeluh si keleng-kelengen. E makana, selain daripada pengataken bujur Paulus, yang kedua yang diharapkan dan diberikan Paulus adalah dorongen nggeluh si keleng-kelengen, si palasna e me tetap berorientasi kepada kasih Tuhan. Kekelengen Dibata enda me erbahanca perpulungen Pilipi e semakin hari semakin bertambah si mehuli i bas ia. Tapi adina perpulungen e berorientasi ku bas gegeh ras pengangkan ras pemetehna ngenca, pemeteh manusia lit batasna, gegeh manusia lit batasna. Tapi i bas pengangkan ras gegeh si lit i bas perpulungen e, sempurnakan itu dengan kasih Kristus si ngajari kam. Jadi kekelengen Dibata e ngajari perpulungen e nggeluh alu bijaksana. Enda poin si peteluken. Uga kin kegeluhen si bijaksana? Kegeluhen si bijaksana e me kap tahu mana yang baik yang harus dipilih, alu bage berdampak ku bas perukuren si bersih, si tetap icidahken perpulungen e, dituangkan di ayat 10. Perukuren si bersih enda kekelengen kami, si iarapken Paulus terjadi i bas kegeluhen e, perukuren si bersih idapeti Kristus i bas kerehenna si pedua kaliken e pagi, tetap menjadi milik kehidupan jemaat karena dirawat, dipakai, dan diasah dalam kasih Kristus si ilakokenna si tep-tep wari i bas kegeluhenna. E maka tole berikutna i bas ayat 11 e me kap tetap bertumbuh i bas kerina perbahanen si mehuli si enggo ilakoken. Biak-biak si mehuli si enggo ilakokenndu e, enda tetap ngasup kam jadikensa jadi orat geluhndu, seh maka guna muji dingen pehagaken Dibata e jadi perayakenndu. Ayat 11. Jadi jelas kal i jenda ibabai perpulungen e, gelah i bas mempertahankan iman itu, selain mampu bersyukur kepada Tuhan dari pengenalan yang baik akan perbahanen Dibata bas kegeluhenna, pertumbuhan dalam kasih Kristus yang mereka pakai sebagai modal guna nggeluh si keleng-kelengen menjadi identitas yang jelas yang boleh mereka pakai sebagai modal untuk banci tetap nggeluh mehuli i adep-adepen Dibata. Nggeluh mehuli enda la terjeng ipakeken perpulungen e tupung dalam kondisi kondusif situasi hidupnya, tapi rasa lalap sampai kedatangan Yesus yang kedua kali, dapetina perukuren si bersih ras kegeluhen si payo menjadi karakter si payo si lit i bas perpulungen Pilipi. Jadi adi dalanken lalap perbahanen si mehuli e, itambahi Dibata nge lalap biak si mehuli bas kita. Tapi adina sekali-sekali ngenca sidalanken si mehuli e, la lit ketedehen ateta kapeken hidup dalam kebaikan si menguasai hidupta. Jadi kata enda babai kita kerina perpulungen kekelengen kami. Belajar kita tentang apa yang diharapkan Paulus kepada jemaat Pilipi, kita pe kapeken bage kang iajari. I bas kita ngaloken pengajaren arah Kata Dibata, enda tentuna lit dampakna ku bas kegeluhenta, la terjeng kita terjebak dalam rutinitas pelayanan ras rutinitas ngikuti dahin pelayanan e saja ngenca. Jadi, kerina dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta, si mencakup ku bas kerina kegiatan kategorial, baik Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR, si kin enda adi sinen enda i bas dahin-dahin setiap tahun melala kal kegiatenta. La hanya kegiatan si enggo terprogram sada tahun kemudian, tapi dana sangat banyak dibutuhkan untuk mensupport dahin pelayanan ras kegiatan kerina kategorial i tengah-tengah gerejanta. Tapi genduari si menjadi perenungen man banta e me kap, bagi pedah Paulus man kalak Pilipi ndai, si mehuli ibahanndu genduari e harus tetap dipertahankan dan dikembangkan. Gelah perpulungen e, ketika mereka memiliki iman dan pengharapan kepada Tuhan, ula kari erkiteken lit sitik perbeben mis ia kote kinitekenna, tapi diberikan modal kepada jemaat Pilipi, gelah mereka kuat dan bertumbuh tetap kiniteken ras perbahanen si mehuli e jadi perayaken. Jadi kita pe bage, kehidupenta mengikuti kerina kegiatan rutinitas dalam pelayanan, program si harus ilakuken kita, la hanya kita mengikuti itu sebagai jejak rutinitas, la lit dampakna kai pe man banta. Ula min sempat terjadi enda i bas gerejanta. Kerina dahin pelayanan e tersehi alu payo, melala pe keri senta, melala dana yang dibutuhkan, tapi berdampak ku bas kedewasaan kiniteken, perbahanen si mehuli ertambah-tambahna lit bas kita kerina, baik i bas kategorial Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR. Kuakap labo dalih siakap melala pe kita keri dari segi finansial, tapi berdampak kedewasaan iman kita semakin berdampak. Si mehuli tetap teridah i bas kita kerinana, enda me dalinta guna saling mengingatkan, gelah kerina tujuan enda tersehi palasna la lit bas gegehta. Bagi kataken Paulus, kerina berorientasi kepada kebenaran firman itu yang akan menjadi patokan utama si aplikasiken i bas kegeluhenta. Jadi ula kari siban program, latih siakap, tapi la sieteh kai pe tema program e. Terjeng latihna ngenca tading bas kita, si mehuli la lit turah bas kita. Jadi enda me kata enda mengingatkan kita, menggugah kita, gelah kerina warga GBKP, Subuk Serayan bage pe perpulungen menjadi fokus utama kita adalah sidahiken dahin e, terpuji gelar Dibata, tambah si mehuli, erpalasken uga Dibata ngarapken i bas kita, terlakoken kita i bas penampat Dibata si nemani kita kerina. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta lit dua diskusinta, ogeken kami si pemena. Rikutken pertoton Rasul Paulus bas ogenta nandangi perpulungen Pilipi. Kuga nge ndia kecibalna i bas perpulungenta genduari? Kecibal i bas perpulungenta genduari pe, ula sempat kita hanya mengejar keriahen ukurta i bas ndahiken dahin-dahin kerina kategorial si lit i tengah-tengah perpulungenta. Tapi jangan pernah kita lupa mendoakan seperti doa Paulus kepada jemaat Pilipi. Kerina si ilakoken kita e uga makana si mehuli turah i bas kita. Salah sada kesempaten bereken Tuhan guna banci silakoken kerina dahin pelayanan e, Subuk Serayan Tuhan bage pe perpulungen, gelah turah bas kita si mehuli. Gelah sumber daripada si mehuli e rehna i bas kecibal perpulungen ras kerina kegeluhenta si genduari enda. Enda la banci bene maknana jadi perayakenta kerinana. E makana penungkunen si peduaken, Kuga sedekah enda sinergitas pelayanan arah program bas kerina kategorial si lit i bas runggunta? Tentu setiap runggun labo seri masalah enda terjadi. Apakah sinergitas itu terbangun dengan baik, ataukah nggeluh erbana-bana masing-masing kategorial? Mari kita evaluasi. Kenca bage nina, kai si banci silakoken i bas wari si reh enda? Si banci silakoken i bas wari si reh enda, e me kap Kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta enda mengingatkan kita kekelengen kami. Jemaat Pilipi banci ia tetap eksis hidup di dalam firman Tuhan, ketika dalam kehidupan jemaat itu kasih Kristus yang berkuasa di dalam diri mereka. Adi kekelengen e tetap berkembang dan orientasi kasih Kristus yang ada di dalam diri dan perbuatan kita, la kap banci turah masalah mbelin erkiteken belinna kekelengen Dibata si ngerunggui kerina kegeluhen perpulungen e, si ngerunggui kerina dahin pelayanen e. Mbelin keleng ate Dibata si memerlukan pengorbanan dan perhatian. Kehadiran Injil itu akan mengubah semangat persaudaraan di dalam Tuhan tetap terjadi i bas kerina dahin pelayanenta. Jadi enda me si banci bereken kami kekelengen kami, kata enda melala denga kal kekurangenna. Tapi arah litna kita kerina ersikap saling melengkapi kita, gelah firman Tuhan si menjadi bahan PJJ-nta, turah si mehuli kerina i bas kegeluhenta, i bas pemere Dibata si ialoken kita, sebab kita ertedeh ate nggeluh i bas si mehuli e. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Bapa kami si mada kegeluhen kami anak-anakNdu. Bujur Tuhan, enggo banci kami ngorati kataNdu, sampati kami i bas ngangkai ras pe merenungken ras ndalankenca i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.